Ie, pob hwyl da'r digwyddiad a pob lwc i Glyn hefyd. Ie, pob lwc i Glyn. Wel, mae Cai Morgan wedi ymuno dyn ni nawr. Croeso ato ni. Shwai, diolch yn fawr. Croeso. A nawr te, fe wyt ti'n flogiwr, sef ti'n sgwennu am bethau. Nawr, ni'n gyfarwydd y blogs am ffasiwn, am fwyd ac am fod yn rieni da. Ond mae'r bwnc di bach yn wahanol yn di. Sonia tan bach i ni. Ydy, so dros yr haf nawr, dyn ni wedi gwneud cyfres o fideos gyda Dŵr Cymru. A be dyn ni'n gwneud yw teithio ar draws Cymru a edrych ar y gwahanol agweddau o waith Dŵr Cymru. A rhannu achos i fod yn onest, fel dyn ni gyd, mae 2 miliwn ohono ni yng Nghymru yn talu'r bil dŵr blynyddol na i Dŵr Cymru. A falle mae lot o bobl ddim yn gwybod am eu gwaith nhw, felly dyna beth dyn ni'n gwneud dros yr haf. Ie, cyn ti fynd yn bellach te, mae da ni flas o dy waith ti, felly gwyliwch hwn. Fy enw yw Cai Morgan, dwi'n flogiwr a ffotograffydd o Bontypridd. Roedd yn nhad ci yn gweithio fan hyn yn Rhwmelan i Dŵr Cymru am dros 1/4 canrif, a dwi wedi clywed lot fawr am ei waith trwy gydol fy mywyd. Nawr, mae'n amser i fi ddarganfod mwy. Darganfod mwy yn wir, ond dwi ddim yn bwnc sy'n gwbl ddieth ar y ti, y ffaith bod nhw wedi gofyn ti wneud eich waith, o ti'n gwybod eitha dipyn am y bwnc cynni, yn dod? So, oedd yn nhad ci yn gweithio i Dŵr Cymru fel peiriannydd am dros 1/4 canrif, rhywbeth fel yna. So, oedd e'n gweithio fel mecanig yn garej a un diwrnod dath Dŵr Cymru draw a rhoi swydd iddo fe, a dyna lle oedd e am dros 1/4 canrif. So, fi wedi clywed lot am ei waithau trwy gydol fy mywyd, a nawr cyfle i ddysgu mwy. O sut ges ti'r swydd te? Wel, fi ddim rili'n gweithio i Dŵr Cymru, ond yn creu'r cyfres iddyn nhw. Ond dath nhw ato ni achos dwi gyda criw arall yn creu cynnwys ar-lein i Hansh ar Esbyrrec. A mae'r cynnwys yn eitha debyg, mae'n short form fel maen nhw'n galw fe, yn rili fyr, fideos bachog, ac rili gyflym a rhannu'r neges yma mae Dŵr Cymru eisiau rhannu, felly dyna be dyn ni'n neud. A sy'n ymateb beth ti'n cael i'r cyfan nawr? Achos mae'n neis yn ogystal ar blogio ar sgwennu, bod ti'n cael wneud darn y bach o flaen y camera, fel arfer, ti'n amlwg ti wrth dy fodd. Ie, so mae bach yn wahanol achos well da fi rili bod ochr arall y camera. Right. Ond profiad gret a fel o'n i'n gweud, ti'n gwybod, rhannu gwaith arbennig Dŵr Cymru, achos mae'n bwysig a dyn ni gyd yn defnyddio dŵr glan, Dŵr Cymru bob dydd, felly wrth y modd yn neud. Ie, fel Cymru, fel gwlad, i ni wedi cael yn amgylchynu gyda'r dŵr hefyd, felly ddim dianc wrth y fe, gweud i gwir, e? Na, ddim o gwbl. A os o'n i'n onest, o'n i ddim rili'n gwybod faint o waith oedd yn mynd mewn i be mae Dŵr Cymru yn neud. Oedd yn rili agored llygaid dechrau gweithio ar y cyfres yma. Felly, dyna be fi'n gobeithio rannu gyda'r gynulleidfa adre dros yr haf, achos mae ymgynghoriad gyda nhw, lle maen nhw'n gofyn i ni gyd i roi adborth iddyn nhw a gweud wrthyn nhw lle hoffen ni iddyn nhw buddsoddi ynddo yn y dyfodol. Felly, pe bai yn addysg dŵr, neu falle atal mwy o lifogydd, felly ewch i wefan Dŵr Cymru mwy o wybodaeth fyna i chi ar y Mae yna dabach ar Facebook hefyd yn dod lle mae pobl yn gallu ymateb. Oes, mae fel chatbot gyda nhw, maen nhw'n galw e. Licor yn hwnna, chatbot? So chi gyd chi'n neud yw chi'n mynd ar dudalen Facebook Dŵr Cymru a mae'r bot yma yn popol lan, chi'n jyst yn gweud helo a wedyn mae modd i chi'n neud yr ymgynghoriad yma, mae wir yn cymryd llai na 4 munud i wneud. A mae'n mor syml, mor hawdd i wneud, a os byddwch chi'n neud yna, chi sy'n cyfrannu at dyfodol dŵr yng Nghymru, so mae'n rili bwysig i wneud. Felly mae werth i chi'n mynd draw i dudalen Facebook Dŵr Cymru. O, ti'n neud job yn grit? O di, mae'n edrych yn wych, a sicr, mae digon o ddŵr wedi cwmpo heddi, yn dys e? Oes. Ffrindiau'r mas ar hyn o bryd. Cai, diolch yn fawr ti am y tro. Pobl dy'r cyfan.